Ilo tōre in jenaaj kile Reverend Enjainos bwe en wōnṃaanḷọk wōt im jar im kōpeḷḷọk program in adeañ ilo jibboñ rainin. O, joḷọk bōd. Ear lōñ oktak ilo program eo ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk ñan Co-op School bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im al kōn national anthem ad. Im jouj im al ippāer, ajri rein nejid. Im jouj maroñ ke jutak im kautiej national anthem in ad, ajri raṇ. Ilo ad jutak wōt, jenaaj kūrtok. Jar ippān doon, let us pray together. Iọkwe eok am Irooj im am Anij ilo rainin, raan eo an Irooj rein aṃ, bwe ṃanit eo Irooj ro, ro raar kōjeraaṃṃan naan in Anij im meram in ej wōj ñan kōm rainin. Ñan tōre ko ṃaan, ñan tōre ko joḷaaktok, eḷap am kaṃṃoolol. Juon raan eo ear rujḷọk ñan Ṃaḷawi jān lañ, kwō lewōj jidik breakthrough ilo program in kōpeḷḷọk in an rainin, kōṃṃan kaṃṃoolol eok. Ilo aolepen naan ko, praise in ej kōnono kaki, ro ro tōllọk er, kab ro naaj kōnnaan. Kajjitōk bwe ñan ḷooj ro, kōm jab meḷọkḷọk ke kōm jenḷọk, jenḷọk ijin otemjej, kōn ṃanit in aṃ im kōm kwaḷọk kōjparok e. Katakin ajri ro nejim im jibwim, bwe ren jab meḷọkḷọk e. Eḷaptata ro rej jeban ilo jukjuk im pād kein am. President eo am epād ijin, Speaker eo am epād ijin, ro otemjej ilo Latizar rej ijin, aolep armej otemjej, rej aṃ reḷḷap. Epād ijin, eo ej bōk jikin Irooj ḷọk kotak ḷọk eak, im eṃṃan Irooj. Koba in aṃ ippān doon kōn aṃ nōbar eok kōnke elōñ laḷ ko reḷḷap, rej orain. Ekwe, laḷ jidikdik kein am, kwōj kōjparok eok kōn aṃ lōke im tōmak eok. Kōjeraaṃṃan program in ilo etan Kraist, kōn Anij eṃṃool. Amen. Jouj im jijet. Ilo tōre in eḷap ad utiej bwe epād ippād ṃweo iṃōn Irooj, im epād ippād Irooj Ḷōjji Ḷoea, eo me ej bōktok naan eo an chairman an ṃweo iṃōn Irooj, im Irooj ro ad wōj ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Jouj im letok kabbokbok ilo ad kile Irooj in ad wōj ilo ad wōnṃaanḷọk. Āliji. Ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im ba jejjo naan, kōṇaan leḷọk kautiej im kaṃṃoolol Jemedwōj ilañ kōn jouj im oṇaake eo an ioon wōj kajjojo im ioon aelōñ kein ad. Eḷaptata kōn plan kein an bwe jen koba ippān doon ilo rainin, juon raan eo aiboojoj im eṃṃan. Ij kōṇaan kile im kautiej chairman im Irooj ḷapḷap Kotak Loeak bwe imaroñ in ṇa ainikien ilo iien in. Kile rūkaki eo jemed ilo eklejia eo, Reverend Enja Enoch, koba rūkaki ro ilo eklejia ko jet. Irooj ro ad, chairman eo an Council of Irooj, Irooj ḷapḷap Kotak Loeak, koba aolep irooj ḷapḷap im lerooj ro ad ilo peḷaakin aelōñ kein im ijoko jet ilikin Ṃajeḷ in, Irooj ḷapḷap eo an aelōñ in, Irooj ḷapḷap Patrick Lane Zedkaia. Ri tōl ro ilo kien, Her Excellency President Doctor Hilda C. Heine, ikaeo kadejeran, kab Cabinet Minister ro, Speaker, Vice Speaker, Senator ro ilo Nitijeḷā eo im ro kadejeran. Justice im judge ro ad ilo jikin ekajet ko ad, team in ambassador ro jān laḷ ko ṃōttad ilo diplomatic corps eo, mayor ro kajjojo ilo aelōñ kein ad im council ko kajjojo. Chief Secretary im secretary ro ilo ra ko an kien. Public Service Commissioner ro, ra ko jet ilo kien, doulul ko, iṃōn jar ko, koṃwōj aolep raar kobatok ilo iien in. Jej bar kobatok ijin rainin ñan ad jiṃor celebrate im kaṃṃoolol kōn rainin eḷap im aorōk. Ej raan in keememej 43 iiō joñan rūtto in lutōk kobban Alele, Ṃanit Day. Rainin eṃōj ad eron juon laḷ eo kien e ej make im ej make im ej tōmak ilo anemkwōj im aenōṃṃan ippān ro jet ṃōttad ilo peḷaakin laḷ in. Im eḷap an utiej būruod kōn ṃanit in ad ilo wāween im ad yokwe im kile im kautiej doon. Āinwōt juon laḷ eo ejenoḷọk kōn ṃanit im kajin in ad. Im jej kōṇaan kaṃṃoolol im kautiej ro jibwid im jiṃṃaad ilo aer kar jerbal ippān doon ilo juon wōt bōro bwe ren dāpij wōt ṃanit im kajin in ad bwe en jab jako ak jen mour kake jān kar kōrā ko etto ṃaantak ñan rainin. Kōn kijejeto im peran im jej kile im kaṃṃoolol er eḷaptata, kaṃṃoolol Anij kōn yokwe im oṇaake eo an ioer ilo kar tōre ko im ioon aelōñ jiddik kein ad. Bwe eḷaññe ear jab rūtto ro ad innām jeban kar jutak pen im mour kōn yokwe im aenōṃṃan āinwōt juon laḷ eo emake wōt kōn ṃanit im kajin in an eṃṃantata. Jetōb in rainin ej kakeememej kōj bwe jej armej in aenōṃṃan, anemkwōj, yokwe. im ro reverend im obrak kōn kōjatdikdik, im eñin jej kobatok ijin kōn būruon ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol im kaorōk rainin im eutiej būruon kōn kōj make. Kōn peran im pijejeto ko an rūtto ro jibwid im jiṃṃaad kōn raar jutak pen kōn kajoor im tōmak ilo aer kar kōjparok ṃanit in ad eḷaptata ilo ad kobatok ijin rainin ñan ad jiṃor ṃōṇōṇō im kautiej 43 iiō dettan kiiō jutak kobban alele ak rainin an ṃanit. Kōṇaan barāinwōt kile im kautiej im kaṃṃoolol Anij Jemed ilañ kōn aelōñ jibboñ kein ad, kajin im ṃanit in ad. Kōṇaan kakeememej kōj aolep bwe ṃanit in ad ej men eo elōñtata in im jej aikuj in kautieje im kōjparoke bwe en jab jako. Kōnke ej men in letok eo eḷap im aorōk eṃōj an Anij Jemed ilañ kōjwōjte im kōjeraaṃṃan kōj kake. Bar juon alen, ilo etan chairman eo im ro uwaan ṃweo iṃōn Irooj, im kōṇaan lewōj aō naan in kōjeraaṃṃan eḷap ñan irooj ro im aolep armej in Ṃajeḷ im eḷaptata aolep rein rekar kobatok ijin ilo rainin ñan ad ṃōṇōṇō ippān doon im kaṃṃoolol kōn rainin eḷap im aorōk ñan kōj jiṃor. Koṃṃool tata im Anij en kōjeraaṃṃan kōj aolep ilo rainin. Koṃ kanooj eṃṃool. Bwe ilo tōre in eḷap ad utiej bwe kōrā jinen aelōñ kein, Her Excellency Doctor Hilda C. Heine, epād ippād ñan an bōktok naan eo an kien eo ad wōj ilo aelōñ kein. Im jouj im jipañ eō ilo aō karuwainene tok ñan pulpit in, President ad wōj. Koṃṃool, koṃṃool, ri-bōk eddoon program in an jibboñōn in rainin, Aljen Kelen. Iọkwe ñan koṃ wōj aolep ilo jibboñōn in rainin, iọkwe koṃ ñan ajri raṇ. Jeraaṃṃan, jeraaṃṃan ñan aolep ilo rainin, raan in an ṃanit ilo 2017. Ṃokta jān aō ba jejjo juon naan ilo jibboñōn in rainin, ilo program in ad me ej bōktok ak ej kiiltok aolepen activity ko me raar kōṃṃan ilo allōñ eo jeṃḷọkḷọk ak jān wiik ko iṃaanḷọk, āinwōt ad jeḷā ke aolepen allōñ in ej allōñ eo an ṃanit. Im elōñ program ko raar bōk jikier ilo jikuuḷ ko, barāinwōt ilo community ko kajjojo, ñan kautiej im katakin doon kōn ṃanit in ad. Im ṃokta jān aō bōktok naan in an rainin me ej kiiltok aolepen jeṃḷọk ko an iiō in, ikōṇaan ṃokta kobaḷọk ippān rikaki eo jemādwōj im kaṃṃoolol Irooj Jemādwōj ilañ kōn karōk ko an ñan kōjwōj, kaṃṃoolol kōn rainin, kaṃṃoolol kōn wōt ko ilo jibboñōn in rainin, ko me jejeḷā ke ilo ṃanit in Ṃajeḷ wōt ej bōktok jeraaṃṃan. Im jej jab inepata kōn an kar jaar wōt dikdik jibboñōn in rainin, im ilo an kar kōṃṃan bwe en barāinwōt ruṃwijḷọk jidik program in. Juon in ad kakadede ke wōt dikdik bōktok jeraaṃṃan ñan kōjwōj ilo ad kar jeḷā ke etto ekōn lukkuun ejjeḷọk dān, armej rej daak jān dān in aebōj laḷ ko. ekanooj kar dik kein kōjparok dān ko ad ipeḷaakin ṃōko iṃōd. Im dān ear juon men in aorōk ñan mour ko ad. Im eñin ear wanlōñtak bōlen kōḷmānḷọkjeṇ in ke wōt ej bōktok jeraaṃṃan ñan kōj. Ekwe ikōṇaan kobaḷọk barāinwōt ippān Irooj Lōje Loeak eo me ear bōktok naan eo an council eo an Irooj. Im barāinwōt lewōj aō naan in kile aolep Irooj im lerooj ro aer aelōñ kein. Irooj Ḷapḷap Kotak Loeak me ñe ejako ilo jibboñōn in rainin, ikōṇaan barāinwōt kile, im barāinwōt kile Irooj Lōje Loeak eo ear bōktok message eo an Council of Irooj ñan kōjeañ ilo jibboñōn in rainin. Im barāinwōt kile rūkaki Enjaenwōj im rūkaki ro jet ṃōttadwōj ilo peḷaakin aelōñ kein ilo kabuñ ko adwōj kajjojo. Ri tōl ro ṃōtta ilo cabinet eo im kōrā ro karijeran, barāinwōt speaker eo, vice speaker eo, ro karijeran, senator ro ilo jān Nitijeḷā eo, barāinwōt ro ṃōttaer. Kile jaje eo ad, im barāinwōt ro ilo iṃōn ekajet eo ad, rein ṃōttad jān diplomatic corps eo, chief secretary eo im ro secretary ro jet ṃōttaer jān department ko, im mayor ro ad barāinwōt kajjojo ilo Mājro in im barāinwōt jān community ko ilikin aelōñ, ilikin Mājro in. Private sector eo im ro jān community organization ko adwōj kajjojo. Rūkaki ro im rijikuuḷ rein jān aolep jikuuḷ ko ipeḷaakin Mājro in im barāinwōt kobaiktok rijikuuḷ ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ in im rej roñjake ennaan kein ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol eok koṃ kōn kamminene ko raar bōk jikier ilowaan wiik ko rej jeṃḷọkḷọk ilo adwōj kajjioñ katakin doon ṃanit im barāinwōt kaḷapḷọk jeḷā eo ad ikijjien im kaorōke ṃanit kein ad ilo allōñ in kōjparok ṃanit. Āinwōt ad jeḷā raan in ṃanit ej juon holiday eo me kien eo ad ear kōjenolọke bwe kōj jen kaṃṃoolol im keememeje, kakeememeje kōj kōn ṃanit in ad eo im jaar jolōte jān rūtto ro ad. Ṃanit in ej itok ippān jeḷā ko ad, kajin eo ad, im imminene ko ad ikōtaan doon āinwōt juon jukjuk im pād, im armej ro rej pād ilo jukjuk im pād kein. Wāween kein rej oktak im rej kōjenolọk kōj āinwōt juon doulul in armej eo ejenolọk. Jej barāinwōt keememej oktak kein adwōj jān doon bwe ejjeḷọk kajjitōk ke kōj ri Ṃajeḷ jemeḷeḷe kōn ṃanit in ad, ak jej barāinwōt kōpeḷḷọke im welcome e tok, ak karuwainene tok elōñ bar kain armej ro ñan jukjuk im pād in ad. Im ilo tōre in jemeḷeḷe ke ro rej jukjuk im aṃrañ ilo Ṃajeḷ, ejjab ri Ṃajeḷ wōt ak ebar lōñ jān laḷ ko jet. Im jej leḷọk ad barāinwōt naan in karuwainene āinwōt ilo ṃantin Ṃajeḷ ñan rein me reṃōttad im eṃōj aer barāinwōt join tok im kōṃṃan bwe aelōñ kein rej barāinwōt aer ḷāṃoran ak jikin jokwe. Āinwōt aō kar ba iṃaanḷọk, ṃakūtkūt ko ilo lutōk kobban Alele rej ṃōttan wōt rainin im ṃanit, rainin an ṃanit. Eḷap kōṇaan lutōk kobban Alele ñan kaḷapḷọk meḷeḷe, jeḷā im kapeel ko ad im rej make wōt. Theme ṇe an rainin ej ḷōk mejit ak dien ḷọk mejit ak ḷōk mejit, ij jab lukkuun juon eo etijeṃḷọk ilo kōmeḷeḷeiki theme in an rainin. Ij roñ im ekkatak ilo aō barāinwōt kar kōpooje tok naan in an jibboñōn in rainin ke meḷeḷe in ej ilo naan in ej kwaḷọk bwe ḷōk mejit ej juon armej eo eḷap an eddo im pen jerbal eo epād ioon aeran. Emaroñ bōran bar lōñ meḷeḷe ko rej kobaiktok meḷeḷein naan in. Ak ej kaalikkar ke juon ri tōl eḷap eddo ko ioon aeran. Jerbal ko an rej ñan jipañ im kōwōnṃaanḷọk jokkun men otemjej ilo jukjuk im pād eo. Ejjeḷọk kajjitōk ke eḷap eddo in bwe ej baj pen kabuñbūruon elōñ armej. Kōj wōj aolep jen kōṃṃane ijoko kuṇaad āinwōt jet ri tōl ro epād eddo in ioon aeraer ilo rainin. En jab kōn ña wōt, ak kōn kwe wōt, ak ej kōn armej ro ñan eṃṃanḷọk eo an aolep. Eñin ej kōḷmānḷọkjeṇ an juon eo ej ri tōl eo eṃṃan. Im ij meḷeḷe ke bōlen naan in raar kōpooje ñan rainin, committee eo ej bōk eddoin lutōk kobban Alele rainin, ñan ad kwaḷọk bar juon naan eo me ejjab ke ad roñ, juon bar naan ñan kakememej ke juon in meḷeḷe ej kūtbuuj tok kōḷmānḷọkjeṇ kōn ri tōl ro an juon jukjuk im pād. Ṃanit im imminene rej joor ko an aelōñ kein ad, baaṃle im kapijuknen ko ad. Eaorōk bwe jen jeḷā ta ṃanit, ta ṃanit kein, im ta imminene kein. Im kōnono kaki ippān doon ñan katakin doon. Irooj im lerooj ro ad rej ro rejeḷā im epād ippāer kapeel in ñan aer katakin kōj kōn ṃanit kein im kapeel kein im jeḷā kein ad āinwōt juon armej. Āinwōt jet ri tōl ro jej aikuj kate kōj bwe jen kōjerbal aolep iien im aolep wāween ko ñan kautiej im kōmmejajeiki ṃanit in im imminene kein ad jabdewōt iien. Ro jibwid im jiṃṃaad, āinwōt ad jeḷā im ear bar waḷọk ilo kōnono ko ḷọk iṃaan an Irooj Lōje, raar jerakrōk ilo aer kar tar lọmaḷo in ad ilo Pacific Ocean bwe ren tōpraktok aelōñ kein ad. Im ilo aō ba ij ba ro jibwid im jiṃṃaad, kōnke ṃool ke kōrā im ṃaan raar jerakrōk ilo lọmaḷo in ñan aer jibadektok aelōñ kein. Im ekar barāinwōt ilo tōre ko elōñ kōrā kobaḷọk ippān ṃaan ro raar kapeel ilo wāween jerakrōk. Rein raar kōjerbal wāween jerakrōk ko aer make ñan aer maroñ ejerakrōk ilo ṃaḷo in im itok ñan aer maroñ katōt jukjuk im pād ko aer ilo aelōñ jiddik kein ad. Ṃanit in im imminene im kapeel in ejerakrōk ej ḷap wōt aorōk in rainin. Mekarta kein jerbal ko rej jipañ kōj, jipañ ejerakrōk rej barāinwōt ṃōj aer itok im rej kōjerbali. Ikōṇaan kile waan aelōñ in Ṃajeḷ ilo eḷap kuṇaan ilo kōjparok jeḷā in im kapeel in ad ilo ad katakin jodikdik ro im kaḷapḷọk kapeel ko aer ikijjien ṃanit im imminene kein ad ilo jeḷā jekjek wa, ilo jeḷā jerakrōk im barāinwōt wāween ko jet. Jet kapeel ko rej aorōk barāinwōt ilo raan kein meñe eṃōj an oktak wāween mour. Kien eo ej jerbal im lale ebar wōr ke wāween ko ñan bōk ṃaan waj aelōñ kein ilo kilen ad tarmeto, tarmeto ṇe eḷap im ej jepooḷe kōj. Ewōr juon program kiiō ñan kōjerbal kaan ko, ak ilo ñan kadikḷọk ad kōjerbal kaan ko me jej bōktok jān likin im eḷap oṇaer im barāinwōt rej jab eṃṃan ñan mejatoto in ad. Ejjeḷọk kajjitōk ke ej maroñ ke ej āinwōt ippān doon āinwōt jet aelōñ ko rej jeplōklōk ilo ṃaḷo in eḷap. Ej juon kōttōpar eo eaorōk ak ejja ilo iien in wōt jej kōṇaan bwe jen kakajoorḷọk jeḷā ko ad ilo kōṃṃan wa im ejjerakrōk ilo ad bōktok kapeel ko jet ak technology ko rekāāl ilo raan kein ñan kapidodoikḷọk wāween kein ñan kōj. Ri likin ro raar lotok kōj jān etto ñan rainin, eobrak bok ko aer, bok in jeje ko aer, raar kajjioñ document e ak je joñan kapeel in jerakrōk ko an ri Ṃajeḷ kōnke raar ḷap aer bwilōñ kaki. Ilo ad kobaḷọk im eddekḷọk jeḷā kein ad kōn jeḷā ko rekāāl, ejjeḷọk kajjitōk ke enaaj ḷapḷọk an ṃōkaj im kajoorḷọk wa kein waad im bwe jenaaj maroñ ḷe ilōñ in kapeel ko jet ilo wāween ejjerakrōk. Jeḷā im kapeel kein ad rej barāinwōt jet uwaer, jej uwaer ñe ej itok ñan uno ko ad makmake, ñan lale ājmour ko ad im barāinwōt ñan ad kōjparoke men in jeraaṃṃan ko ad ilo lọjet. Ilo ālimakot in reiṃaanḷọk ak plan eo me rej kōjerbale ilo jukjuk im pād ko ad, eo ej jerbal ñan kōjparok men in jeraaṃṃan kein ad. Ewōr men ko jej ekkatak jān jeḷā ko ad iuṃwin karōkan mọọ ko an irooj ro ad. Ta ko jemaroñ ekkatak jān mọọ kein im kōḷmānḷọkjeṇ ko an ro jibwid im jiṃṃaad ikijjien kōjparok, men in kōjparok ak ri pālle rej ba conservation. Ej kab baj itok naan in ñan kōj rainin ak ear wōr an rūtto ro ad concept in ilo wāween mọọ. Eḷap an aorōk bwe jen ekkatak jān kar system in ak wāween in an mọ ilo ad kajjioñ kōjparok lọjet eo ad im kọkkoṇkoṇ ñan iien añōneañ ko ilo jabdewōt iiō ilo wāween ad mour, āinwōt ke ejjab dikḷọk an oktak mejatoto ak ej ḷapḷọk wōt im ej aikuj bwe en ḷap pojak ilo kajjojo community. Iuṃwin aolep ḷōmṇak kein, rainin ej raan in kakememej kōj bwe jen jab ṃanḷọk jān jeḷā im kapeel kein ad. Ñan ad kakememej kōn peran eo an ro jibwid im jiṃṃaad im raar jeraktok im katōk jukjuk im pād kein ad ioon bwidej kein aer im ekkā ad ba rej bok im ṇa. Ṃanit im imminene kein ad raar men ko raar kore er ilo juon wōt tūroro. Meñe raar ettoḷọk jān doon im ej ṃanit ko kein im jej kōṇaan bwe jen kōjparoki im liṃaanwaj ak lilikwaj ñan epepen kaṇe rej itok tokālik ilo ad kautiej rūtto ro ad im jolōt kein ad jān er. Ekwe ejāmin ḷapḷọk naan in ej ba ilo jibboñōn in rainin ak ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer ilo aolep activity ko an Lutōk Kobban Alele ilo allōñ in jān jinoin ñan kar kiiō, eḷaptata ilo jikuuḷ ko. Ejjeḷọk kajjitōk ke ad katakin ṃanit im kajin ilo jikuuḷ ej men eo eḷap an aorōk. Im ijo kuṇaan rikaki ro im jikuuḷ ko ñan leṃaanḷọk ṃanit im kajin in ad im jeḷā in ad ej eo nōṃba juon iṃaantata. Im ilo ad kili activity kein an allōñ in, Lutōk Kobban Alele, ej kaṃṃoolol aolep ro raar bōk kuṇaer, im barāinwōt kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo ad reiṃaanwaj im pukpukot kilen bwe ṃanit in ad, kajin im men ko rej bwinnid im rej kaoktak kōj jān ro jet ren jab jako ak ren kajoorḷọk. Ekwe kōn naan kein reiet wōt bar juon alen kōjeraaṃṃan ñan koṃwōj ilo jibboñōn in rainin im en juon raan eo eṃṃan ilo ad kōjeṃḷọk allōñ in an Alele. Koṃ kanooj in eṃṃool. Im ad kaṃṃoolol President in ad wōj. Kili ṃweo ñan in iṃaan im kōjeraaṃṃan ṃakūtkūt ko wōj naaj ilo rainin ṃaan wōj. Jen bar jar ippān doon. Naan ko, kiiō naan ilo rainin eḷap an aorōk. Kwōnaaj eṃṃool ilo an President in am karoñ kōm ilo aelōñ kein am kōn ṃanit in, kōm jenolọk kake. Kōm ar jab kine ak tok jān kwe. Bwe kwe ri kōṃanṃan, kōṃanṃan armej ro ṃoktata ewōr ṃanit armej bar jān jino. Alele ej kab waḷọk rainin, ej kab ekkal jet iien remootḷọk. Lutōk Kobban ej kab 10 jiṃa iiō, ak ṃanit in emootḷọk iṃaan. Im ij kajjitōk kiiō aṃ kōjeraaṃṃan ioon aolepen activity ko jet rej kōṃṃan ilo rainin ñan jota in. Koṃṃool kōn jidik iien kwōmaroñ ñan kōm ak kaitokḷọk wōt iien in ilo am letok ñan rein renaaj bōk ijoko kuṇaer ñan celebration eo an rainin ilo am kili. Jouj an Irooj Jisōs Kraist, iọkwe an Anij Jemed im kōṃṃan im juon wōt eḷap Jetōb en ṃweied wōj kōjeraaṃṃan aelōñ kein ad aolepād wōj kiiō, iien in kwōnaaj itok im kab indeeo. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Thank you. Excellency, my Marshallese. What was your speech about? Of course, it's about preserving what is special in our culture. pass on to future generation. The special elements of our culture make us very unique. You know, we're a very peaceful country, despite the fact that, you know, we've been through so much. But we're still very peaceful. We take care of one another. And that's part of the culture. Why we want to make sure that regardless of what happens, what influences are coming from outside to change our culture. So this is not only folkloristic, but it really is meaningful to people, like an identity. It is part of our identity. You know, this is a matrilineal society, and it's very tied to the land. That's why when we talk about displacement of people, it's significant for us because the land holds a lot of meaning for our people. And if they're displaced from their land, they lose their culture, they lose their identity. And that speaks to the whole issue of climate change and climate refugees and so on. We don't want to leave our island because that's part of us. If we go somewhere, we can establish communities, but they're not the same. They're not much the same. So that's very important to us. Thank you very much. Appreciate your time. And we'll do the rest. Okay. Okay. Thank you so much. Take care. Ilo etan aolepen board eo an bank in, managing director eo Amon Tibon, kab aolepen ri-jerbal ro ilo bank in, kōmij ṃōṇōṇō bar ippemi wōj ilo rainin. Jouj im lale an leḷḷap ro, meñe releḷḷap aṃ ṃōkade. Katak bao eo naaj ijjero ekkein ṇa. Kāniñ bao ṇa jiin, kōrkein bao ṇa jiin, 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 ṇa jiin, jiin, jiin. Kōkōtkōt ḷe mejejeier, ro koṃjir.